Johan thawngṭha dal 15 caang 16 e nak ah kan hmuhmi cu khithin si. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun dingmi thei kha tampi in va tlai u tiah kan fial hna. Thimtu khika khin nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna a timi te khi biapi taktakmi si. Tuni kan thim dingmi hna hi Pathian nih nangmah kha an hman ca si, nangmah kha thimtu na si lo. Thimtu cu Pathian a si i cu thimtu fiannak ding caah kut bantuk ah Bawipa nih an hmanmi a si ti kha tuni ah van chim ka duhmi si. Kan thimmi hna hi kanmah kha cu Bawipa nih a kut ah a thimtu te khin a kan hmanmi lawnglawng kan si. A thimtu taktak Pathian a si ti kha tuni te hi a pakhatnak te van langhter ka duhmi si. Zeicahdah a kan thim kan ti si ahcun khi a hmun dingmi thei tampi tlai dingin Khrihfabu caah Bawipa caah thei tlai dingin thimmi kan si. Cu thei hmanh ahcun a hmun dingmi thei tlai dingin thimmi kan si ti te hi thimnak kong ah fian ding Pathian bia nih a kan duhpiakmi a si. Zei thei dah kan tlai kun lai a hmun dingmi cu cuti sia mah biahalnak biapi taktakmi si. A hmun dingmi thei kan tlai dingmi ah hin hruaitu hna nih a biapi taktakmi a pakhatnak cu hruaitu van si le cangka in lungrualnak mah kha biapi bik si ko Khrihfabu ahcun lungrualnak kha si ko unity lungrualnak chuahpitu dingah kei hi Bawipa nih thimmi ka si ti kha a pakhatnak te chim ka duhmi si. Cu lungrualnak ahcun a van zultu ahcun dawt lo ahcun lungrual kho lo i dawt lo ahcun lung aa rual kho bak lo cu mu. Cucaah lungrualnak ding caah dawt kan hau i cu dawtnak kong cu dawtnak cu kei nih dawtnak a um khawh nakhnga ding caah rianṭuan dingah kei hi thimmi ka si ti kha tuni ah hin a biapi ngai in van langhter ka duhmi cu a si. Zeitin in dah Khrihfa upa he an rak thim hna? Bible ning tein kal hau. Bible in pial paoh cun Khrihfabu cu pial bak si ko. Zumtu cu pial bak si ko. Bible ning te khan kan tuahmi paohpaoh kha Pathian bia ning in Bible ning in kir lengmang hau. Zeitin in dah zu hruaitu hi a rak thim an si ti hi van zoh a hau. Lamkaltu dalruk caang khat in caang nga chungah thimnak kong hi fiang tein kan hmuh. Mah hi hi hin pial lo ding a biapi tuk. Mah in kan pial si sia cu a ngah lo bak khi si. Khika khin kan van zoh si ahcun cu hnu tlawmpal ahcun zumtu kha an kauh chin lengmang tikah Greek holh a hmangmi Judah mi hna le Judah holh a hmangmi Judah mi hna karlak ah khan siknak a um. Greek holh a hmangmi Judah mi hna nih khan kannih kan nuhmei hna cu nifate thil i phawtnak ah hrelh deuh an si tiah an zai. Khrihfa pawl kha Jesuh a zummi kha an hon karh deuh tikah buainak pakhat a hung chuak. Mah cucu zeidah si ti cun Greek holh in a holhmi Judah mi le Judah holh in a holhmi Judah mi karlak ah buainak rak chuak. Judah mi hi phun hnih an rak um cu. Phun hnih kan ti tikah annih hi sal an tan i ramdang i kuat an si tikah hin an holh thiam ti loin cu lio i a lar taktakmi holh Greek holh in a rak holhmi kha an rak tam tuk cang. Cucu hmunkhat te ah an rak i pumh ti tikah Greek holh a holhmi Judah miphun phunkhat an si ko e. Judah holh a holhmi phunkhat, Greek holh a holhmi phunkhat, Judah mi veve karlak ah khan buainak bak rak um. Zeidah si ti sian Judah holh in a holh, Greek holh in a holhmi hna nih khan an timi cu kannih kan nuhmei hna hi thil i phawtzapnak ah khan hrelh lengmang an si ee ti an rak ti cang. Kha kha kong khan thimnak a hong chuakmi si. Nannih kan ni zong hi atu hnu kum hra kum 15 hin Lai miphun bak ah hin pahnih nawn kan um te lai. Zei si lai ten Lai holh in a holhmi le Lai holh thei bak lomi Lai a tungmi Mirang holh holhmi tin kan um ve te lai mi hi. Mu. Mah kha ka duh zong duh lo zong ah a kal cuahmah te lai. Cun a hnu ah cun kanmah chung hin kan fale tete hi a cheu cu vai kanmah Lai holh thiam lomi he zong i um khawh si. Cu hna pawl zong cu an um pah te lai. Khati khan hong kal te lai tikah holh khi zei kan ti lai kan holh a philh cangmi zong um a si ve te lai. Cu bantuk khan annih zong kha an rak si. Greek holh na holhmi hna kha minority deuh an rak si, mi tlawm deuh an rak si tikah Kan nih kan nuhmei hna hi philh an si ee thil i phawtzamhnak ah an rak ti. Cu tikah cun cucaah lamkaltu pahlei hnih hna nih khan zultu dihlak kha a ningpi an kawh hna i kannih nih Pathian bia chim kha thlahdorh riangmang i tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Lamkaltu timi hna khi zultu kha 12 disciple minung 12 kha ti ko usih mu. Tahan Judas Iscariot kal bai zawn ah khan minung phat an van thim ve tikah 12 ti ko usih. Anmah nih khan khika i zultu timi hi cu vai mah lamkaltu hna disciple pawl Jesuh Khrih a thim bakmi hna a zultu pawl hon zul chinmi khan um i minung 70 tuk an rak si cang ti si mu. Ma khi khi kha vialte kha an auh dih hna minung 12 nih khan mu an auh dih hna i kha cuti si ahcun an timi cu minung 12 Jesuh Khrih nih a thimmi hna nih khan kannih nih tangka i phawtnak kong i i buaipi ding hi cu a si kho bak lo mu. Zei ruangah ti si ahcun thawngṭha Pathian bia chim kha thlah dawh riangmang. Pathian bia chimnak pei kan tlolh dih lai cu. Khakha pei kan tlolh dih lai i hi bantuk i phaisa i phawtzamnak ah pei kan caan kan dih ko lai hi a si kho lo. Cucaah ra tu u khua kan khang hna lai i hi bantuk i phaisa i phawtrapnak mu kha bantuk i thil a tawlreltu ding minung thim tuah hna u si tiah an ti hna tikah cuticun vai hruaitu thimnak te a hong, hong um. Cucaah u le nau hna an timi cu khi van zoh u law. Cucaah u le nau hna a thim ning zong khan chim colh. U le nau hna nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law cu hna cu hi thil a tawlreltu ah kan thiah hna lai. Thim dingmi cu zeidah an si lai ti si ahcun Thiang Thlarau le fimnak in a khatmi hruaitu thim tikah hin Thiang Thlarau Thiang Thlarau Pathian dawtnak a fiang bakmi nan kan thimpiak ding a biapi tuk. Mah cucun a pahnihnak ah zeidah biapi ti cun a fimmi fimmi le Thiang Thlarau khatmi ti bak si ko mu. Khuakhan lairelnak ding ca cun fim lo a ngah lo. America te pawl cu system chungah lutmi kan si tak system pakhat hmanh la hngalh bak lo. Khong ton ro rum kal a ngah bak lo America ram ah mu. Cucaah cun vai khua a ruat kho deuhmi a thei deuhmi bak kha i thim u ti bak si ko. Minung 70 anmah zultu palei hne cun 80 tuk an si lai cu. Cu chungpi cun fimnak le Thiang Thlarau in a khatmi ti. A fim deuhmi van i thim tuah hna seh, van thim tuah u. Thiang Thlarau a khatmi deuh i van thim tuah hna u. Cu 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 minung pasarih in kan thim piak tuah hna u law cu hna nih cun tawlrel tuah hna seh tiah an timi kha a si. Khika khin minung pasarih khan rak thim hna. Kannih cu kan van ngan deuh tikah tam deuh kan i thim hna i Bible ning in cun pasarih va thim ding khi si nain a rak si kho deuh ve lo. Khika zawn te khin cun Jerusalem i kha bantuk Khrihfabu cu kanmah zat khan rak si ve lo cun nih cu an rak tlawm ve te Khrihfa an si ka si tikah ti anmah tawk tein minung pasarih a za tiah an rak timi hna si. Cu tikah lamkaltu hna nih an timi cu kannih tu cu thlacam le Pathian bia chim ah khan kan caan cu a dihlak in kan hmang ko lai tiah an ti. Kannih a timi cu pastor pawl te ko si fawinak cun hlan lio cun bishop te ko si mu anmah pawl kan rian cu Pathian bia cawnpiak le chim bak kha mak kha bak kha kannih cu kan tuah lai i a dang hi cu vai nanmah nih tawlrel tuah u tiah an rak timi te kha mah khakha lamkaltu ngan paruk a hme panga cu an rak cohlan i lamkaltu hna nih thim ding an timi cu an dihlak in an lung a tling i zumhnak le Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas le Nicholas kha an thim hna ee. Mah pasarih khi an rak thimmi hna cu a si. Kha a pahnihnak ti khi van zoh u law a pakhatnak ah Thiang Thlarau le fimnak in a khatmi a ti. An van thim hna a vong um ṭhan mi cu zumhnak le Thiang Thlarau in ti. Cucaah cun tutan i hruaitu nan kan thim piakmi hna hi zumhnak lei in bochanmi Thiang Thlarau a comi le khuatuaktan lei zongah a lung a piangmi kha cu pathum te cu von ruah chih a hau ti hi Bible umtuning thimnak kong te kha von langhter ka duhmi cu a si. Cu an rak thimmi hna cu Khrihfa upa te min an rak pe rih hna lo. Tangka. tawlreltu tiah min rak pek an si lamkaltu chungah. Sihmanhsehlaw Paul chan a van tuah tikah cun cu rak thimmi hna kha Khrihfa upa tiah min pek an hong si cang. Titus a ngan pakhat a hme panga khika zawn te khin kan hmuh kan zoh si ahcun Greek tikulh i kan chiahtak ah khan ka rak i tinhmi cu ka ṭuannak i ka nganh tami kha a ningcang tein na hun sersiam hna lai i khua kip le Khrihfa upa kha khua kip ah Khrihfa upa kha na hon chiah hna lai ti hi a si a ti. Khika ah khan cun Paul nih Titus sin i a chim ning ah cun cu lamkal cu tu chung i rak thimmi hna kha Khrihfa upa tiah Paul nih cun a hon ti cang hna mu. Khrihfa upa tiah a hon ti cang hna. Cucaah cun khi ka khan zoh usih law Khrihfa upa timi khi Mirang holh in deacon ti si Greek holh in zeitindah a rat cun biakam thar paoh cu Greek biakam thar cu Greek ṭialmi si cang caah cu Greek holh i umtu ning ah khin khika deacon timi khi diakonos ti an ti. Diakonos timi cu zeidah a sullam a si ti si ahcun servant sinum asiloah helper bawmtu a si. Khrihfa upa timi hi hruaitu timi hna hi Khrihfabu chung a ṭuanmi hna hi sinum timi sullam khi aa ngeih. Servant bawmtu timi sullam khi a ngei. Tutan nan thim dingmi hi sinum bantukin Khrihfabu ca rianṭuan dingmi thim an si. Bawmtu ah thim an si ti hi tuni ah kan zapi te Pathian bian fian awk a biapi ngaingaimi a si. Diakonos timi cu sinum bak khi a si. Cucaah cun Khrihfa upa le hruaitu hna kan thim le cangka hna zo law Khrihfabu kip nih Khrihfabu nih kan herhmi kip rian fial an si bak ko hi mu. Kha nang rawl na chuang lai ti si, nang khika lei na kal lai, khika lei na um lai ti bak khi a si. Kan sining taktak te rak si. Cun a pahnihnak ah khin van zoh rih usala bawmtu ti tikah khin pastor kip nih pastor pali panga kan van um hrim cun rian fial an si hui nang ka lei khin nang ka lei khin kan tuaktan piak ti kha a cawi i Khrihfa bu chung i tuni kan thimmi hna hi sinum dirhmun in hruaitu a ṭuanmi an si. Sinum dirhmun in bawmtu an si ti hi zapi te nih kan thim dingmi zong nih theih a hau i kan zapi te zong nih kan theih ding a biapitnak te kha langhter ka duhmi cu a si. Cu Bible chung a hung ummi nih cun church history in ti Khrihfabu a chan a hong kal thluahmah tikah zeitin in dah kan hon kalpi timi te kha ka van langhter rih lai i Sixth Ignatius of Loyola an timi Ignatius timi church father pakhat nih 1490 kum khat in 1550 le kum ruk ah a rak timi cu Khrihfa upa cu e a ti bishop rian bawmtu an si a ti. Bishop ca ṭial piaktu, bishop aa manh lo tikah rian a fialmi le bishop nih a hlei tein rian a pekmi an si a ti. Khika i bishop timi cu kannih Baptist nih cun pastor kan i ti. Mah kha Ignatius nih a chim ning tein cun zei a si? Khrihfa upa cu bishop rian bawmtu, fawinak kan chim sia fiang deuh kan chim sia cun pastor rian bawmtu, pastor ca a rak ṭial piaktu le pastor aa manh lo tikah rian a fialmi le pastor nih rian a pekmi a ṭuanmi an rak si ee ti kha Khrihfabu tuanbia bishop hika i Ignatius nih cun fiang tein a rak chimmi kha Khrihfabu tuanbia i kan hmuhmi zong kha von chim ka duhmi a si. Third century Christian document kan ti i a tuan third century cu zei kan ti lai Bible a von dih le cangka te i chan a von dih i Khrihfabu tuanbia third century kan van phak mi document pawl ah Khrihfa upa sining kan van zoh ṭhan tikah cun zeiti Traditio Apostolica 39 le 34 ah le ma cu a pahnihnak cauk te khi Tradition Apostolicu de Saint Hippolyte timi cauk kan zoh ahcun bishop nih awk a tlak deuhmi pawl kha Khrihfa upa a rak thim hna tiah kan hmuh. Annih chan ahcun lamkaltu chan ning pungsan hmanh in khan hon kalpi ti loin bishop nih rinh awk a ṭha deuh lai timi bak amah nih rian rak pekmi hna khan si cang. Amah bak nih a thim lawlaw hna. Mu maka kha lam khika i third century Christian document i kan hmuh ning cu si ti te zong kha langhter ka duhmi si. A fel deuhmi le rinh awk a tlak deuhmi hi vei pastor le cu kan i theih ngai hna cu kan i thei ngai cu makhin cun ah ani hi cu rinh awk ah a ṭha ti pawl kha a rak thim phot ko hna cu mu. Maka kha church Khrihfabu tuanbia cun an rak kalpi bak ko ti zong kha van langhter ka duhmi si. American nih Khrihfabu tampi an kalpi ve. Youth pastor ngai cu youth pastor bak nih hruaitu thim phat ko hna. CE ngai cu CE pastor zong ah an maka an lak phat bak ko. Cucaah cun voikhat cu CBCUSA meeting ah kan rak tonmi ah Mirang pastor pa nih bawmhnak kong kan rak chimmi thong nga bak check a tial colh an rak lau ngai. Ziah a board of day khan an um hnga lo maw ti anni cu kha bantuk khan a kalmi khan um ko. A tial colh tap colh ko. Amah nih hmannak chung in an rak pekmi khan cun decision chiah colh pek tial colh ko. Kha bantuk hi Mirang lei Khrihfabu ah tampi an kalpi mi khi vai Khrihfabu tuanbia um ning tein a kalmi zong an um ko ti zong kha van langhter ta ka duhmi si. Hi qualification Khrihfabu upa thim tikah cun hruaitu thim tikah zei bantuk dah nan zoh lai timi hi Paul nih Titus sinah a chimmi te um. Nan zoh dingmi kan zoh dingmi cu a pakhatnak ah mawhchiat awk a um lomi an si lai ee a ti. A pahnihnak ah nupi pakhat lawng ngeimi an si lai. Pathumnak ah an fale kha a zumtu a simi an si lai. Palinak ah puarhran lei le nawlngaih lo lei ah minthang lomi an si lai ti kha an si. A biapi tuk pakhatnak khi zoh mawhchiat awk um lomi nupi pakhat lawng a ngeimi an si lai ti tikah anmah pawl chan lio ahcun nupi tampi ngeih kha rak tam rak um tuk cu. Kanmah Laimi zong hi nupi pahnih thumpi ngeih rak an rak hmang ve cu. Kha bantuk chan lio ah hin Laimi zong hi zumtu an rak si ka ten rak buai bikmi cu zu zupu khi zupu hi dinnak non an kan pe lai maw? Nupi kha pahnih thum rak ngeih ciami nuchun rak ngeih ciami um si tikah kha hna pawl nan kan mak ter lai maw ti dawk Khrihfa sinak ding ca rak donh tuk ve hna cu. Anmah chan lio ahcun kha bantukin Khrihfa upa thim ding ahcun nupi pahnih pathum ngeimi an rak si lio ah khan pakhat te lawng ngeimi nan rak thim lai ee ti kha Paul nih Titus sin i thim ning cang qualification of the deacon a rak chimmi cu si. Cun an fale kha a zumtu an simi an si lai ti. An fale zong cu Khrihfa an hon can ka kan si tikah zum lotu an rak tam tuk ve. Kha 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 chungkhar ah zum lotu he zumtu he i cawh phot pin cu a si thiam lai lo caah an fale zong kha zumtu an si lai a rak ti hna. A palinak hi biapi tuk pualhran lei le nawl ngeih lo lei ah minthang lomi mi hi hruaitu si le cangkan pualhran ngah bak lo mu nawl ngeih lo lei ah minthan a ngah bak lo zei ruangah a ngah lo timi cu zoh khi law diakonos timi khi zoh hmanh u diakonos timi hruaitu timi deacon a sullam khi servant sin um a si cu bawmtu a si cu sin um bawmtu a simi kha puarhran awk a ṭha ti lo. Cucaah cun hruaitu kan si le cangka ti ah khin vawlei lei hruaitu kan si lo ti kha van i theih colh ding a biapi taktakmi kan si. Kannih cu hruaitu bawmtu, hruaitu caah bawmtu, hruaitu dirhmun in mi bawmtu kan si. Hruaitu dirhmun in sal rian a ṭuanmi, sal ti cu a van vei deuh ti sin um rian a ṭuanmi kan si ti te kha mah kha te kha a biapi taktakmi tutan i CE siseh, mino siseh, kan nu le siseh, kan pa le siseh, nan zapi tein atu cu vei keimah nan ka thim cang ca keimah duh ding in si lai ti lawng te khan rak si lo tinak si ko hi. Kawlram ah pakhat te kan rak tonmi ahcun vai Kawlram lei cu thil phunphun rak um tawn i zeidah si ti si ahcun ralkap po thum pa khan rak thim cu an chat chairman ah rak kai i ralkap bo thum si vai kha bantuk thim dil le cangka tein biachim ter la khan bia rak chimmi ai timi cu ကျွန်တော်တတ်ကျွန်တော်တို့တတ်ထဲမှာအယောက်200တောင်အုပ်ချုပ်ခဲ့ဘူးတယ်ဒါလောက်လောက်ကတော့အေးအေးဆေးပဲတပန်တော့အchim chol ko dis ko cu zei si ti sia cun ralkap chungah minung a zazan ukmi ka si nan mah tuata he cu ti bantuk a chim colh tikah lung a deu ngai cu mah khakha Bible a pep lomi kan si bia rak si rak ngah lo kha bantuk kan si ding a si lo kan nih cu servant sin um dirhmun in si lo mei mi a bawmtu kan si ti te hi philh lo ding a biapi tuk hringhran. Cun Timote sinah a chimmi hi qualification of deacon Paul nih a timi a tampi rih hoi. Mi Titus sin a chimmi nakin a rak tam deuh cang. Khika zawn a timi cu zei si ti ziaza ṭhami, lungthin a thiangmi, phuanmi zumhnak biatak cu chiaṭha thleidannak thiang in fek tein aa tlaihmi a si lai ee ti. Hneksak hmasa hnu ah a awngmi a si lai. A nupi zong ziaza ṭhami a si lai. Zeizong kip ah miding a si lai. Nupi pakhat lawng a ngeimi a si lai. A fale chungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai. Khrih Jesuh a zumhnak kong ralṭha tein a chim ngammi a si lai ti. Ziaza ṭhami Khrihfabu chung i hruaitu timi ahcun ziaza a ṭhami lungthin a thiangmi bak kha nan rak thim hna lai ti kha si ko. Cun zei si ti si ahcun hneksak hmasa nupi zong a ziaza a nupi zong a ziaza ṭhami si lai ti si ṭhiamṭhiam hoi. A paruknak hi zeizong kip ah miding ding tein rian a ṭuanmi a si lai. A biapi taktak ding tein rianṭuan hi biapi tuk. A bu chung i rianṭuannak ahcun mah kha vai a ding lomi pi um caan zongah dai tein um. Mah kha hruaitu caah a si kho bak lo. A hmaan ti lomi khan cun ah hika ti cu a hmaan lo hi a hmaan lo pin thil kalpi dingmi a si cangmi khan a hmaan lakah a tuahtu khi kan hauh cu. Mah kha ding tein hmaan tein bia a chim i ding tein rian a ṭuan i ding tein khua a ruat i ding tein Pathian rian a ṭuanmi si ding miding bak a si lai timi kha mah kha te kha a biapi taktakmi a si. Cun a tang te khi zoh law si lo ding an si lo ding ahcun zu tam tuk a dingmi a si lai lo a ti. Zu annih chan lio cu zu ding lawng te cu rak si ve hna kaw nain Paul zong hi a vei khua a tuak thiam tuk ve mi si tikah hruai thiam tuk si ve tikah zu a ding lai lo ti bak si loin zu tam tuk a ding mi si lai lo ti tein a ti ve cu an rak din tuk ve hen cu aw Laimi Khrihfa si ka bantuk rak si ve cu kha kha a ding mi seh lo cun thim awk um lo phun khin rak si ve cu cu caan tam tuk a ding mi seh lo mah hi maw i tlaih in tam tuk a ti ko tam tuk a ti ko ca hin tlawmpal cu a poi lo tiah an tong pa cu mah kha kha cu tu chan ah cun vai van zoh deuh cu a hau cang cun hakkau mi a si lai lo a ti a nupi zong cong oih hmang mi a si lai lo a ti zurit hmang mi a si lai lo a ti zu kong hi an rak buaipi tuk tikah ti tam tuk din lo cun rit khawh si lo cu si lo mei tlawm te din cun rit lo ding si ohan rit cang si cun tam tuk a din cang tinak kha si khi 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 si lo ding mi a si ti te hi van chim ka duh mi si van zoh ta ri u si law khi ka khin pakua bak ziaza ṭha mi a si lai lungthin a thiang mi a si lai mah cucun hneksak hmasa hnu ah awng mi a si lai a nupi zong a ziaza ṭha mi si lai zeizong kip ah miding a si lai nupi pakhat lawng a ngei mi a si lai a fale le a chungkhar ṭha tein a zohkhenh kho mi a si lai Jesuh Khrih a zumhnak kong ralṭha tein a chim ngam mi a si lai ti hi fiang tein khika tutan kan lungthin chungah fiang tein vai kan a kan hruaitu ding a kan bawmtu ding kan thim hna tikah khan von ruah ding a biapi mi a si kha cuti sia kan tling kun lai maw khi ning sia cu Bible ning cun kan tling kun lai maw nan ti lai mi cu no a kan tling lai lo ti kha si ko cang salomei cuti sia kan tlin lo a si sia cun zeitin ah kan tuah kun lai Khrihfa upa le hruaitu dangdang cu chim hlah pastor zong kan tling bak lai lo cu atu i Paul nih Titus sin i a chimmi le Timote sin i a chim ning in i tah ahcun pastor nan ngei lai lo nan kanmah nanmah nan ngei Khrihfa upa zong kan ngei lai aho man kan ngei kho lai lo si lo mei mah kha kha si kan tling kun maw ti tikah no a hmaan bak cuti si ahcun zeitindah a si kun lai Mah hihi Paul nih fiang tein a chim. Korin kuat khat dal hleinga caang kua caang hra hitin a ti. Zeicahtiah Pathian Khrihfabu kha ka rek hrem hna i cucaah cun lamkaltu vialte hna lakah nauta bik ka si. A ngaingai ti ahcun lamkaltu ti awk hmanh kaa tlak hrimhrim lo. Kan zapi te hi Bible nih a ti ningin kan zoh a si ahcun ahohmanh aa tlakmi kan um lo ti hi a fiang. Pastor zong hi kan i tlak lo i Khrihfa upa zong, nubu upa zong, mino upa zong kan zapi te hi aa tlak lo mi lawngte kan si ti hi Pathian rian kan ṭuannak theih a biapi tukmi a si. Kaa tlak lo ti i theih bak hi. Kaa tlak bak lo ti i theih bak hi cohlan bak hi mu mah hi a biapi tuk cu nih cun zei si ti si ahcun mi bawmtu ka rian kan sinak le sin um bantukin rianṭuanmi rianṭuan ding kan sinak a kan fianter tuk mah nih khan ti khi kaa tlak lo ti kha si ko mu lamkaltu ti awk hmanh kaa tlak lo Khrihfa upa ti awk hmanh kaa tlak lo mino upa ti awk hmanh kaa tlak lo pastor ti awk hmanh kaa tlak lo nubu hruaitu ti awk hmanh kaa tlak lo ti hi kan ṭuan chungah Pathian bia nih theihter a kan duhmi te cu si a van ti rihmi cu a hme pahra zo si law sihmanhsehlaw Pathian vel thawngin atu i ka sining hi a si cun ka lung i vel a ka ngeihmi cu a laka ka siter ve lo ka cung i vel a ka ngeihmi cu a laka ka siter ve lo lamkaltu a dang hna nak khan fak deuh in rian ka ṭuan. Asinain a ngaingai ti ahcun keimah nih ka ṭuan ti awk a si lo. Pathian vel ka chung i rian a ṭuanmi ṭuannak thawng tu kha a si deuh. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Pathian vel thawng lawnglawng in a si. Kei hi cu Pathian vel thawng lawnglawng in a ṭuan khomi ka si ti i theih ding a biapi tuk. Pathian vel thawng lawnglawng in Khrihfa upa na si kha zeitik hmanh i philh hlah. Pathian vel thawng lawnglawng in nubu upa na si. Pathian vel thawng lawnglawng in mino upa, Pathian vel thawng lawnglawng in Sunday school chimtu mission upa kan si kha philh hrimhrim hlah hlah usih. Pathian nih a vel thawng lawnglawng in kei hi Bawipa rian ah aa tel khomi ka si ti hi i theih ding a biapi taktakmi te cu si. A van ti rih, ka cung i vel a ka ngeihmi cu a laka siter ka duh lo. Pathian nih keimah hi vel a ka ngeihmi ka si i cu a vel a ka ngeihmi cu hi tipi hin vel na ka ngeih ca kaa lawm ti tiang lawng si loin vel a ka ngeitu Bawipa sinah ka ti khawh tawk tein pumpek ka duh ve ti kha a chim duhmi cu si ko. Kaa tel ve lai ti kha a chim duhmi cu a si ko. Cucaah a van ti rihmi cu si tian lamkaltu a dang hna nak khan fak deuh in rian ka ṭuan e. Kei cu Bawipa nih a vel thawng tein a rianṭuantu ah a ka thim ve caah si lo mei lamkaltu hna nak dang nakin midang nakin fak deuh in rian ka ṭuan e. Hi hi te hi tutan ah kan i zohchun dingmi a si. Fak deuh in rian ṭuan dingah Bawipa nih kei cu thimmi ka si, a vel thawng in thimmi ka si ti te hi hika hin van langhter ka duhmi a si. Asinain a ngaingai ti ahcun keimah nih ka ṭuan ti awk si lo. Tutan i kum hnih chung Bawipa nih rian an khinh dingmi hna hi nangmah nih na ṭuanmi si loin Pathian vel na chung i a ummi nih Bawipa rian an ṭuanter timi a si ti Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Bawipa na vel ka cungah na vel na ka pekmi kaa lawm tu. Na rian ṭuan ding na ka thimmi te hi kaa lawm tu. Cu na vel thawng ti cun kei cu hi na rian te a ṭuan khomi ka si ti hi tuni ah thawngṭha bia nih tutan i kum hnih chung Bawipa nih rian a kan khinh dingmi kan zapi te nih fiang tein Pathian bia thazaang lak ṭi ding sawm kan duhmi hna cu a si. Kan zapi ca siseh, hika kan thim dingmi vialte ca siseh, Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.